mae'n ddiwiog fan hyn yn neuad y carcas ac ocsiwn y carcas o'i'n ar waith fan hyn. A gyda fi mae Dafydd Lewis o Gwrt y Cadno, nath ennill pencampwriaeth y sengle ar y carcas o'i'n ddoi. Llyngwachiadau mawr i ti ddechrau. Ie, yeah, diolch yn fawr iawn i chi. Yeah. Siwt mae'n mynd na heddi, ti'n gyffroes i weld? Mae brysiau da, cymryd bellir. Fi wedi gwerthu'n fyna fy'n chwechau neu glas nawr ar y dechrau yn effe 7-5 kilo. So, mwy'n hapus gyda'r bris yna fe. Ie, gweithio gwni bach o bris glew to gyda'r pencampwr. A fe'n yw pwysau'r pencampwr? Mae'n 25 kilogram fe, a fe'n 42 yn fyw, a 25 yn farw. Llaf allan 60%. So, ie, mae wedi llaf mas yn fan, adw, yn reit hapus. A os rhyw syniad ati, faint fyddai ti'n licio gweld yr pencampwr yn mynd amdano fe? O, na, sa'n gwybod. Dwi'n gyntaf fi cael pencampwr, so dwi'n mynd siŵr o'n mynd cedio llynau te 800 o beth fe. So, ie, sa'n gwybod os o'n i ti cyrraedd fris yna, fe ni mwy na bles fe. So, ie, dwi'n i weld nawr. Wel, mae'r arwerthwr yn dod yn agosach, a mae yn mynd trwy iddi, tipyn o gargas dy fe wrth i fynyn. A gyda fi wedi bod yn gwylio y cyfan ac yn gweld sy'n ma presen mynd, mae Mike Owen o Llanrug wedi bod yn graddio wyn ers blynyddoedd bellach. Sut mae bethau'n mynd yma, Mike? Mae yna wyn da yma ti gilydd. A mae nhw'n dŵad yn nes i'r pencampwr rwan. A mae siwb yna dred reid da, a mae hwn yn oen llawn. Mae yna lot o wyn da yma. A gan i weld, mae'n dal i ni dwan beddaw. A chi wedi bod yn dilyn y prisiau, sut mae nhw'n cymharu a phrisiau farchnad? Mae'r prisiau yn dda yma. Yn gyfan gwbl, yn dweud, mae yna dred yma i gyfarru a yma farchnad ar hyn o bryd lly. Ond mae rhywun yn eithriadol o dda. A gwerwch fan ni, sut mae'r farchnad ar hyn o bryd? Faint mae rhywun yn gallu disgwyl y cilo o'ch ymwneud ar hyn o bryd? Yn ddiw, mae nhw'r la 170, 180 rhywun gorau yma. A mae nhw ar y bachyn o'r la i fyny i 4-5, o gwmpas y 4-5 mae nhw ar y bachyn. A ni wedi bod yn clywed am pethau mynd am ryw 7-6-7-5 y cilo fan hyn. Felly mae'n adlewyrchiad cael anogol o'r diwydiant. Mae'n adlewyrchiad cael anogol o'r diwydiant o pethau mae nhw'n galw amdani heddiw. Mae'n digon cael anogol heddiw, beth nag. Ond mae'n dod i'r prisiau rwan. Mae'n dod yn es rwan, mi fyddwn ni efo'r pencampwr rwan mewn 2 funud. A pwy chi'n meddwl fydd yn mynd amdani? Pwy yw'r bobl sy'n dreddol o galw llygadam? Cariad yma. Mae nhw'n cael y cardin yn y siop. Mae gen ti'r boys hotels yma, ti brynu o blaen. So mae'n mynd i fod yn ddifur iawn rwan beth sy'n mynd i ddigwydd yma rwan yn y munudau nes yma. Ond chi byth yn rhoi llaw yn eich boced ar gyfer ar hynny? Rwan nhw, mae nhw wedi gyraddo. Mae nhw wedi cyrraedd y pencampwr, prif pencampwr, y sengle, carcas yr oen Beltex gan Dafydd Lewis. A mae'r arwerthwr yn mynd amdani. Mae nhw'n gwerthu hwn dros i ben yn ôl bob golwg yndyn. 25 kilos. I 3 el oen daw na 2. Felly fydd hwn yn cael ei werthu ar ei bennid wrth y cilo, ond fel creadur cyflawn. Dechrau ar 1,000 o bunnau fyna. Mae o'n trwy'r 1,000 o bunnau, mae o'n 1,000. Dechrau ar y 400, mae'n lawr, wedi cael 400 yna. Mae wedi cychwyn ar 400 o bunnau. Mae o'n di symud o fan o'n swn i'n feddwl. Mae o'n drwm. 850 ath y pencampwr y llynedd wrth gwrs, 1,000 o bunnoedd y flwyddyn, 1,000 o bunnoedd. Amser cynnar ar y funud, mae'n dal i fynd. Mae'n amser cynnar ar y funud, mae'n dal i fynd. Mae'n amosib gweld bod si yn bigio ar y funud, fi gan i wbod mewn 2 funud. A mae digon o dyrfa yma i godi dwylo ar yr nod. Ar ei cyfar ond di. Ond dach chi'n gweld oen fel a bob dydd. 580 yw i ar hyn o bryd. O bunnoedd wedi mynd i bwyty La Marine a El Puerto ym Mhenarth. Nhw sydd wedi bod yn prynu'r pencampwyr ers blynyddoedd bellach. Dafydd, wel, fi oedd na ddiddordeb. Beth ti'n neud o'r pris? 580? O, pris da iawn ym môn, 25 kilo fe. Ti'n 45 kilo bydde fe yn y llafni lleol. Felly cael pris yna, ond hefyd cael y garden sy'n bwysig i fi. Fe a dwi wedi cael ennill ar faint a ennill y cysyniad ffrind gyda dros 100 aner o wyn yma fe. A cael pris digon teidi a dwi wedi fe'n mwy'n apus. Wel, llongwyr chiadau mawr iawn i ti, Dafydd.